Da Minister Rocco Chong a elabora extensamente riba e trabounan cu a tuma lugar durante prome aña di gobernacion di Gabinete Wever-Croes dos riba e tereno di brandweer. Mi tin cu bisa na algun ocasion mi a keda personalmente acerca pa trahadornan di brandweer cu tabata preocupa of tabata pidi atencion pa cu e situacion di safety, necesidad di material y tambe pa asuntonan di personal. P'esei mes mi ta kontento di tende kiko tur a tuma lugar ultimo lunanan ku awe durante konferensia di prensa Minister Rocco Chong a duna atenshon debido riba esakinan. Mi tin ku bisa mi kier a elaborá sigur p'e parti di asuntonan di personal i organisashon pasobra mi ta aplaudí ku Minister Chong a perkurá huntu ku Departamento di Rekurso Humano di Gobièrnu pa atendé ku tur petishon En cuanto promocion cu ainda ta andando y cu no a keda finalisa. Gobierno a informa cu na e momentonan aki tur ta na gobernador y ta anticipa cu pa fin di juli e proceso aki ta bay keda finalisa y tur trahador di brandweer lo ricibi un contesta si esaki ainda ta pending pa cu nan. Alabes, mi tin ku bisa ku pa kumpli ku e proseso di desaroyo i kresementu profeshonal interno den brandweer, gobièrnu a inisiá kaba ku e opleiding pa Manschap B i komienso di otro luna lo start ku e opleiding pa Bevelvoerder. Algo ku sigur tabata hopi nesesario. Ta bon pa menshoná tambe ku algun rekonosementu a tuma lugar kaminda a duna elogio na trabou i dedikashon di diferente bombero. Un aktividat ku mi ta aplaudí i sigur ta sostené. Tur e desaroyonan aki riba tereno di personal i organisashon mi ta kere ta bai benefisiá e organisashon den su totalidat i tambe lo tin su impakto riba e motivashon i sentimento di balorisashon di e trahadornan. Nan ke sinti nan balorá, nan ke sinti ku nan puntonan di preokupashon ta haña atenshon i ku nan por sinti e gana di ta haya e atenshon i e invershon nesesario den e kuerpo ku nan ta forma parti di dje. Otro aspekto ku sigur a haña hopi atenshon ta e parti di material, e wagenpark, e parti di outonan i unifòrm. Esakinan sigur tabata nesesario pasobra mi ta mi ta keda enfatisá ku nan ta ta garantisá e seguridat di e trahadornan, pero na mes momento ta sumamente nesesario pasobra nan ta yuda brandweer pa por kumpli debidamente ku nan trabou. Brandweer a risibí òf ta risibiendo diferente material i uniform manera keda indiká pa Minister Rokachon. Gobièrnu a kaba di anunsiá ku e bluspaknan nobo a yega i e trahadornan a haya lars, handschoen i hèlm nobo. Tambe el a informá ku a buska perslucht, ademlicht, aparatuur pa e bomberonan i tambe ku esakinan tabata Urgente. E bluspakkenan bieu tabata invershonnan hasí na 2005 i algun di 2018 i e perslucht ta trata invershon di 1997 i asta tin di 2003. E informashon aki so kaba si bo skucha e e aña unda a invertí último den e terenonan aki ta indiká e nesesidat di e materialnan nobo. Ta bon pa menshoná ku ya e kursonan nesesario ta tumando lugar dor di e kompanianan for di kual a kumpra e materialnan aki, pa asina por perkurá ku nos bomberonan ta bon prepará i sa kon pa traha ku e materialnan nobo. Banda di e aspekto di material, brandweer ta hayando unifòrm tambe kompletamente nobo dentro di poko. Esaki banda di e echo ku pa loke ta trata e wagenpark nan a haya i ta hayando e aña aki ainda dos trùk tankwagen, dos trùk outospuit i un crash trùk nobo. Un invershon ku tabata sumamente nesesario, urgente i kaminda gobièrnu resientemente ainda a aprobá èkstra 2.2 miyon florin pa por finalisá e kompra di e seis trùknan aki. Ku e invershon aki sigur por sigui garantisá. Mi ta sigur di esaki ku e trabounan asina importante ku brandweer ta hasi pa entre otro nos airport i pa henter nos komunidat ta keda hasí debidamente i nan por kumpli kabalmente ku nan tarea. Mi ta kere ku tambe nos lo ta mihor prepará pa kualkier kalamidat ku lo por presentá riba. kaminda di nos isla. Pa loke ta trata infrastruktura, pasobra aki riba ariba e tereno aki tambe hopi atenshon a keda duna. Mester bisa ku a perkurá pa e renobashon di e pòst na San Nicolas, un renobashon ku tabata na su lugar i ku gobièrnu a pone komo un prioridat. Alabes a perkurá pa renobá e alarm sentral di brandweer kompletamente. Mi ta kere e rueda di prensa di awe duná pa Gabinete Wever-Croes dos sigur a enfatisá ku brandweer a haya atenshon, e atenshon debido, e invershonnan nesesario. Anto mi ta bisa ku ta konan ku brandweer a bin ta boga hopi tempu pa nan i awor nan ta bira realidat. Mi kier a termina felicitando Gabinete Wever-Croes dos, principalmente señor Rocco Chong, cu a haci esaki posibel. Loke sigur ta resalta un biaha mas ta cu bou di avp durante 2009, 2017 inversionnan necesario y importante no a tuma lugar y cu e minister actual ta sigui cu e atencion cu a bin ta dunando na brandweer y a percura cabalmente pa e inversion y atencion necesario pa cu e cuerpo akinan y mi ta sigur cu nos bomberonan ta sinti nan mes balora y cu e inversionnan lo ta bay ta di ta bay tin nan efecto.